Algo muy característico de nosotros, los latinos, sin duda es nuestro particular acento. Cada bello país tiene una tonalidad muy exquisita. A muchos les gustará, a otros no. Pero bueno, el día de hoy vamos a ver cuál es ese acento que no le llama tanto la atención a la gente. Para ti, ¿cuál es, amigo? Déjamelo en los comentarios. Así que yo soy Andrés y sé más que bienvenido. A ver, ¿cuál es el acento más feo de Latinoamérica? Lo iré pensando durante el video. Nos fuimos, no nos cortes, amigo, no me cortes, por Bueno, pues el día de favor. hoy vamos a hacer una encuesta, ¿ok? Esto es muy serio, es muy importante. Para todas las personas que están viendo esto, no es ofensivo, es ¿Y si me ofendes qué, carnal? No sé. nomás. La cara del vato, como que ya cállate y pregúntame. Piénsalo bien, ¿eh? Ok, ¿Cuál es el peor acento de Latinoamérica? a ver. ¿Cómo hablan esos vatos? Bueno, el chilango es muy representativo de México. Muchachos que nos ven de fuera de México, Chilango es la Ciudad de México. Le expliqué y él iba a explicar. Ah, bueno, gracias. Aquí en México, ¿verdad que sí? Sí, man. ¿Cómo te llamas tú? Leonardo. Leonardo, no DiCaprio. No. ¿Cuál es el peor acento de Latinoamérica? ¿El chilango o el peruano? A ver, ¿por qué el peruano? El chilango o el peruano, de Nuevo México y Perú. El acento peruano es curioso. ¿Cómo te llamas? Odín. Odín. Con papá de Thor. Como el papá de Thor. Héctor, no ¿cuál ma. consideras que es el acento más feo de Latinoamérica? Los de Monterrey. ¿Cómo hablan esos? Muy norteño, no sabría cómo decirte. Ah, pues a ver, más o menos. Los norteños, otro de México. Bueno, de hecho, esos creadores de contenido son de México, son muy buenos. Por eso estamos aquí viendo su sabroso video. Menos. No sabría cómo decirte. ¿No? No. ¿Cuál consideras que es el acento más feo de Latinoamérica? Axel, ¿cuál consideras que es el Bueno, gracias, ese mismo. acento más feo de Latinoamérica? De Perú tienen acento bastante... Ahora le están dando duro al Perú. Bueno, no es que haya escuchado mucho ese acento. Solo uno que otro comediante, pero es más neutro su. Su. Corre clip. ¿Cómo se llama? Nozomi. ¿Ah? Nozomi. ¿Quién te hizo Bonito nombre. eso, pa? Mi abuelo. Nozomi Isisu Igasi Mendoza. A la roña. A la ¿Cuál mer. consideras que es el acento más feo de Latinoamérica? El peruano. ¿Por Pobre Perú. qué peruano? No sé, es como una combinación de todos los acentos de Sudamérica, pero feos. Ay, ajá. ¿Cuál es el acento más feo de Latinoamérica que no sea Perú? Ya le tengo que explicar que por favor no digan Perú. Guatemala. ¿Cómo hablan? Pero es que la gente de No sé cómo suena el guatemalteco, si es que así se dice. Casos Recursos. Ah, sí, mamá. Dinero. ¿Cuál es el acento más feo de Latam? Chileno. ¿Tú qué opinas? ¿Qué consejo les das para Nah, el chileno me parece bueno para insultar. El chileno es interesante, a mí me gusta. que se les entienda? Que mejor no hablen, que se cambien de idioma. Eso sí, cuando hablan muy rápido no se les entiende. De eso sí me he dado cuenta también. ¿Cuál es el acento más feo de Latinoamérica? El yucateco. ¿Por qué el yucateco? De nuevo, otro acento mexicano. Que son bien raritos, como que hablan medio raro. Eso sí, si eres de México le vas a entender al chile, carnal. Pues sí, güey, no mames. Más o menos como. Pues hablan bomba. Sí, dicen. Sí, Bomba. Kabum. bomba. Enrique, ¿cuál es el acento más feo de Latam? El peruano. Ay, güey. Ay, pobrecitos. Y dale. ¿Por qué el peruano? No sé, güey, aparte de Bueno, ¿y algo que no sea Hola. cancelable? enanos. Axel, ¿cuál es el acento más feo de Latam? El chileno. ¿Por qué? Porque me cae. Ah. Olo, ¿Cuál olo, es el olo. acento más feo de Latam? En Argentina. ¿Cómo hablan? Dale, guacha, pero si el argentino está bien. A mí me gusta el acento argentino. los de Argentina? Che. Che, todos dicen che. No sé. Mamma mía, no sos italiano. Hablan.
Sí. ¿Cuál es el acento más feo de Latinoamérica? El yucateco, ¿no? ¿Cómo hablan o qué? ¿Tú tienes que imitar el yucateco? A ver, ¿cómo le hacen el yucateco? Lo busco y no lo busco. ¿Cuál es el acento pues menos ¿Qué pedo? agraciado de LATAM? El chileno. ¿A ti no te gusta? Nah. ¿A ti cuál acento te gusta? El argentino se hace bueno. ¿Cómo le hacen los argentinos? Che, boludo. Sí, sigue hablando, idiota. ¿Cuál es el acento más feo de Latinoamérica? Están buenos sus benditos memes. El chilango. ¿El chilango? ¿Cuál es el acento menos agraciado de LATAM? Ay, el de Ciudad de México. ¿Cómo es más o menos? Olo. Vamos por unas tortas de tamal, ¿o qué? ¿Cómo se llama usted? Rogelio Talavera. Rogelio Talavera. Así es. A gusto. Así Él es. no va a salir. ¿Cuál es el acento menos agraciado de LATAM? Pues yo creo que el argentino. ¿Por qué? Hay palabras como, por ejemplo, que son muy graciosas. ¿Cómo más o menos? Pues no sé. Sí, los argentinos también son muy eufóricos, quiero creer, por lo que he visto. De pronto, por eso es también. El con mi madre. Ese es La con... Buena grosería. épico. Pero entonces, ¿sí te gusta? Sí. Messi. Mira aquí, no. ¿Cuál es el acento más feo? No pusiste atención en la clase. Ariadna, ¿cuál es el acento más feo de LATAM? El chileno, definitivamente. Y ella tiene un toque chileno, ¿no? ¿Por qué qué? ¿Por qué no me vas a poner? ¿Dónde? En el video. Te voy a Hola, un poquito agresiva. Fémina agresiva. Cell sintió el verdadero terror. Ala. ¿Cuál es el acento que no está tan chido de Latinoamérica? El latino. El latino. Ok, gracias. ¿Qué pasa, Lupita? ¿Cuál es el acento más feo de Latinoamérica? Los argentinos hablan feo, solo aguanto por Messi nomás. Che, vive. Y lo hacen así también. Che, boludo, calmate. El argentino es un acento bastante interesante. Che, boludo. Pero ¿cómo es? Mira, bobo. ¿Qué mira, bobo? Che, pibe, cómeme la pelota, boludo. Anda para allá, bobo. Ay, Dios mío. No se me ocurre ningún acento feo de Latinoamérica. Todos son bonitos. Juanitas, muchísimas gracias por haber llegado hasta acá. Espero que les haya gustado este videito. Un video corto, pero efectivo. Muchas gracias. Ya saben que se los agradezco de todo corazón. Recuerden que me ayudan mucho dando su pulgarcito arriba, suscribiéndose, activando la campanita, compartiendo y dejando un sexy comentario allí abajo. Y también diciéndome para ustedes cuál es el acento más feo de Latinoamérica. Si se atreven, claro está. También recordarles que en la descripción se encuentra el enlace directo para que vayan y le den mucho y buen amor a los panas de No Nos Cortes. Buenas vibras para ellos, claro que ellos. También dejo uno que otro videito mío para que lo chequen si no lo han checado. Ajá. Y ya saben, nos vemos en un próximo video. Les mando un abrazote, muchos besotes. Espero que se encuentren de fruta madre. Y bye bye.